Riperile a languseni leswaku maxelo ya namuntlha ya hi khomele yini. Ta khanselo moya wo titimela lowu nga ta kha wu nghenisa swimpfulana swo vevuka leswi nga ta swi ri kona loko hi kona kwala xifundzhenikulu xa le Western Cape, laha Cape Town yi nga ta yi kha yi languseriwe maxelo ya le hansi ku ya fika kona kwala Gqeberha, kambe tindhawu letin'wana ta ti kha ti languseriwe maxelo yo saseka eka madyambu ya namuntlha. Kambe eka mindzuku ta khanselo timpfula leti nga ta ti kha ta ha ya mahlweni ku ya fika kona kwala Gqeberha, kona kwala Eastern Cape, laha nga ta khanselo kwala ka 20 ka 30 wa ti-percent, kambe 60 wa ti-percent na yona ta kha ya emahlweni. Kona ku ta khanselo maxelo yo saseka loko hi languse kona kwala Pitori xikan'we na kona kwala Limpopo, laha nga ta khanselo na maxelo yo bihelanyana loko hi languse kona kwala KwaZulu-Natal. Kambe maxelo ya Gauteng, maxelo ta khanselo ku kufumela, ku ta khanselo maxelo la hansi loko hi languse kona kwala Johannesburg, laha nga ta khanseriwe 19. Springs ta languseriwe maxelo yo titimela kona kwala ka 17. Bronkhorstspruit xikan'we na kona kwala Pitori, maxelo ta khanselo ku va ehansi ka siku ra mindzuku. Kambe a Limpopo ku ta khanselo maxelo yo saseka loko hi languse kona kwala Thabazimbi xikan'we na kona kwala Lephalale, Vilavila na yona ta khanselo maxelo yo kufumelanyana, ku kufumela swinene loko hi languse kona kwala Giyani ka Majosi xikan'we na kona kwala ka Maphata, Messina yi ta khanselo maxelo yo hisa kona kwala ka 24. Thohoyandou xikan'we na kona kwala Tzaneen, Phalaborwa, Burgersfort ma ta ma languseriwe maxelo yo saseka eka siku ra mindzuku. Kambe xifundzhenikulu xa le Mpumalanga ta khanselo maxelo ya le hansi loko hi languse kona kwala Secunda Emalahleni ku ya fika na kona kwala a Middelburg, kambe ku kufumelanyana loko hi languse kona kwala Mbombela xikan'we na kona kwala Skukuza. eMkhondo na yona ta khanselo maxelo ku kufumelanyana kona kwala ka 22 wa ti-degrees. Kambe xifundzhenikulu xa le KwaZulu-Natal ta khanselo maxelo saseka, kambe ta khanselo ku kufumelanyana loko hi languse kona kwala Kokstad, Ladysmith xikan'we na kona kwala Vryheid, Ulundi na yona ta khanselo maxelo ya kahle kona kwala ka 24 na 25 wa ti-degree. Kambe Eastern Cape ta khanselo maxelo ya hansi loko hi languse kona kwala Willowmore, swimpfulana leswi nga ta swi kha swi tsutsusa xikan'we na kona kwala Mthatha ta khanselo maxelo ku kufumela, ku kufumela na kona kwala va East London xikan'we na kona kwala Makhanda leyi nga ta yi kha languseriwe kwala ka 22 wa ti-degree. Kambe xifundzhenikulu xa le Western Cape ta khanselo maxelo ya hansi na kona Vredendal xikan'we na kona kwala Clanwilliam, ku titimela swinene loko hi languse kona kwala Cape Town, Hamana xikan'we na kona kwala Cape Agulhas, Riversdale na yona ta khanselo maxelo ya hansi eka siku ra mundzuku. George ta khanselo ku titimela xikan'we na kona kwala Mossel Bay, Beaufort West yi ta khanselo ku kufumelanyana kona kwala ka 21. Loko hi languse xifundzhenikulu xa Northern Cape, maxelo ta khanselo ku ehansi swinene. Sutherland ta khanselo ku titimela kwala ka 13 xikan'we na kona kwala Calvinia na kona kwala Springbok leyi nga ta yi kha languseriwe kwalaha ka 15. Kambe a Kimberley xikan'we na kona kwala DR, maxelo ta kha languseriwe ku kufumela, languseriwe ku kufumela swinene loko hi languseriwe kona kwala Upington, laha nga ta kha languseriwe kwala ka 26. Maxelo ya le hansi ya ta languseriwe ku va kona Bothaville xikan'we na kona kwala va Welkom, Sasolburg xikan'we na kona kwala Frankfort, Bethlehem na yona ta kha languseriwe maxelo ya hansi eka siku ra mundzuku kwala ka 20. Kambe a North West ku kufumela loko hi languseriwe kona kwala Tosca xikan'we na kona kwala Vryburg, Mahikeng na yona ta kha languseriwe maxelo yo saseka, Rustenburg na kona Potchefstroom ku ri na maxelo yo saseka ka siku ra mundzuku. Hi swona leswi a mi khomele swona eka maxelo. Riperile.